Walaikum qala Syekh Musannif rahimahullah ta'ala nafa'ana bihi wa alamihi fid dharain amin. Al-bi'u utawi iku penerangake bek dol tinuku. Jual beli, transaksi jual beli. Al-bi' itu menjual, tapi yang dimaksud di sini adalah jual beli. Jadi boleh mana nih al-bi'u utawi iku penerangake dol tinuku. Zikrul ba'di urita bihil kul. Aslinya al-bai'u wa syira' cuman sing disebutnya kor al-bai'. Manane dik al-bai' wa syira'. Al-bai'u utawi lafat bai' lughatan ing dalem ana lughat iku muqabalatu syai'in. Ganti utawa muter suwiji bisyai'in kelawan suwiji kang liya. Wasyara'an dalam makna syarat. Aktu mu'awadatin akad peralihan. Akad peralihan ngono wae. Maliyatin kang bangsa bondo. Kang bangsa bondo. Atau aktu mu'awadatin dimaknai akad transaksional. Tufi tukang maringi faidah apa maliyah milka ainin ing kepemilikane ain au manfaatan utawa ainin rupa barang ainin barang au manfaatan utawa manfaat alat takbidi ing atase salawase. Arkanul bai utawi iki kuwi nerangake pira-pira rukune dol tinuku. Arkanul bai utawi pira-pira rukune dol tinuku iku salah satu ana telu iku akidani rupane kok iku. Rupane ya kena, iku ya kena. Angon rupane. Rupane akidani wong kang nglakoni akad loro wa huma utawi akidani iku albai wong kang tuku. Wal musta'i wong kang adol wal mustalil wong kang tuku wa maqudun alaihi lan kang den akati. Wa huwa utawi maqud alaih iku asamanu dhuwit wal musmanu lan barang. Wa sighatun lan sighat wa hiya ya sighat iku alijabu akad ijab wal qabulun akad qabul. Syurutul aqidah ini utawi iki kuwi nangake pira-pira syarate wong kang nglakoni akad loro. Syurutul aqidah ini utawi pira-pira syarate wong kang nglakoni akad loro iku arbaatun ana papat. Rupane itlaq tasarrufi mutlak ake transaksi wa adamul ikrahi lan ora anane kemakruhan. Bi ghairi haqqin lan ora anane kemakruhan bi ghairi haqqin kelawan tanpa hak wa islamu man lan islami wong yustaro kang den tuku lahu kaduwene muslim lahu kaduwene man apa nahu mushafin sejenis serupane mushaf wa muslimin lan budak muslim wa muslimin lan budak muslim piye iki aku ora nek wis sesuai. Au murtadin utawa budak murtad layatiku kang ora iso merdeka apa alaihi murtad sapa alaihi murtad wa tamu hirabatiman lan ora anane merangi wong yustara kang den tuku lahu kaduwene man apa idatu harbin idatu harbin wilangane perang. Syurutul maqudi alaihi utawi iki kuwi nangake pira-pira syarate kang den akati. Syurutul maqudi alaihi utawi pira-pira syarat maqud alaihi ku khamsatun ana 5 rupane kaunuhu tahiron. Kaunuhu anane maqud alaih ana iku tahiron suci au yumkin utawa mungkin apa tadhiruhu nyuciake maqud alaih bil ghusli kelawan basuh. Wa kaunuhu lan anane maqud alaih ana iku nafian maringi manfaat. Wa kaunuhu lan anane maqud alaih ana iku makduron kena den makdur iku kuwasa ala tasallumihi ing atase nerima maqud alaih.
Wa wilayatun lan nguasani lil bai kaduwene wong kang baik wong kang tuku alaihi ing atase makot aleh. Wa ilmu lan ngawaruhi lil akidah ini maring wong kang lakoni akad loro bihi kelawan makot aleh. Ainan ing dalem aine jenise wa qadran kira-kirane wa sifatan lan sifate. Syurutu sigatil bai utawi iki kumenangake pira-pira syarat sigote sultinoku. Syurutu sigatil bai utawi pira-pira syarat sigote bai. Iku salah satu asyara ana 13 rupane an la yatakhallala yen ora nyala-nyalani penal ijabi ing dalem antarane ijab wal qabul apa kalamun guneman ajnabiyun kang liya. Wa la yatakhallala yen ora nyalani bainahuma ing dalem ijab wal qabul apa sukutun menang tawilun kang suwi. Wa an yatawafaqalan yen to nyocoki sapa apa ijab wal qabul fil makna ing dalem maknane. Wa adamu ta'liqilan ora ana gegantungan, wa adamu ta'kidan ora ana waktu, wa la yataghayyara lan yen ora Allah apa al awalu kalimat kang awal qoblatan ing dalem kang kaping ing dalem akad kang kaping pindho. Wa an yatalafadzal yen to nglafadzake sapa man biha itu yasma'uhu kelawan sekirane krungu ing man sapa man wong liya bikurbihi kelawan parakeman pokok olah liyati lan tetepe kompetensi ila wujudi syaki tumuka anane bagian akhiri kang liya wal khitab bulan nganggo akad khitab wa ya an yutimmal mukhatab bulan nyempurnaake mukhatab wong kang den ajak akad akad wa adiat Quran yen to nyebutake sapa mubtadi wong kang ngawiti asamana ing rega wa yudifa lan nambahi sapa man al bai'a ing dodolan di jumlah kelawan jumlahe li jumlatihi maring jumlahe ma wa anyak sitalan yang tenuju sapa man Allah ing lafat di mana maring lafate maring maknane lafat Allah kipas. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kita sekarang berbicara tentang bai. Bab ini menjelaskan tentang bai jual beli. Secara etimologi bai itu memiliki makna muqabalatu syai'in bi syai'in, menukar sesuatu terhadap sesuatu yang lain. Saya menukar cincin itu jual beli menurut etimologi. Saya menukar kopiah dengan kopiah yang lain itu jual beli menurut etimologi. Tapi menurut syariat, menurut pengertian istilah syariat adalah aktu muawadatin, sebuah akad transaksional yang tentunya ini mengandung unsur materi, memberikan faedah ini transaksi terhadap kepemilikan suatu barang atau suatu manfaat, dan ini sifatnya selamanya alat tak itu selamanya. Lalu berbicara tentang arkanul bai, rukun-rukunnya jual beli itu akan lasa ketika dia memiliki 3 komponen. Pertama akidani, orang yang melakukan transaksi, apakah itu baik maupun mustari, penjual dan pembeli, jelas dong. Kedua ada harga, ada uang, ada juga barang. Nggak mungkin ada jual beli kalau nggak ada pembeli, nggak ada penjual, nggak ada duit, juga nggak ada barang yang mau dibeli. Dan yang terakhir itu adalah ada ijab, ada qabul, yang biasa disebut dengan akad. Saya membeli barang ini, ya saya melepaskannya barang ini. Nah, itu. Sekarang kita berlanjut ke syurutul aqidah ini. Syarat sahnya orang yang melakukan akad 2 itu ada 4. Orang yang melakukan transaksi itu ada 4 syarat. Pertama, itlaqut tasarruf, delok taklikane. Ai idnu syari' lahu fihi. Fala yasihu aqdu sabiyyin wa majnunin wa mahjurin alaihi bisafahin. Iki harus digarisbawahi. Iku harus digaris karena itlaqut tasarruf nanti dipakai terus. Nang taklikan ngisor iku ditandai tenan kuwi. Fala yasihu aqdu sabiyyin wa majnunin wa mahjurin alaihi bisafah. Ya. Jadi syarat orang yang melakukan transaksi itu harus itlaqut tasarruf. Ini bahasa yang jarang sekali kita dengar. Lah dhewe ra ngaji ra ngerti dhewe. Itlaqut tasarruf. Maksudnya apa? Dia itu memiliki kompetensi
dikatakan tidak memiliki kompetensi ketika dia anak kecil. Fokus. Wong cah cilik iku lek tuku iku rasa lho Pak. Karena kenapa? Karena dia bukan mutlak tasarruf. Wong gemblung transaksi ora sah karena dia enggak mutlak tasarruf. Mahjur alaih bisafah. Mahjur alaih bisafah ya apa? Wong goblok. Mahjur alaih iku terhalangi disabahin kelawan goblok. Karena ada mahjur alaih bisafah, enek mahjur alaih bidainin. Orang nggak boleh transaksi karena goblok, orang nggak boleh bertransaksi karena terlilit hutang. Nah, itulah kota tasarruf. Sekali lagi, dia tidak kecil, dia tidak gila, dia juga tidak mahjur alaih. Nah, yang berikutnya wa adamul ikrahi bi ghairi haqqin. Dia tidak dipaksa dengan tanpa hak. Transaksinya orang yang dipaksa itu tidak sah. Wa islamu man ishtara lahu nahu mushafin. Pembelinya harus muslim dalam produk tertentu. Saya ulangi. Dalam produk tertentu, pembelinya harus muslim. Pertama, mushaf. Tapi misal di sini tidak bisa dibeli loh ya. Ya, nggak ada kok bahasa saya membeli mushaf, nggak boleh. Aku gentek. Kalau ada bahasa saya membeli mushaf, maka itu tidak sah transaksinya. Yang sah itu saya ambil ya ini mushafnya gitu. Oh iya saya terima gitu. Jangan menggunakan akad jual beli, tapi pakai jasa. Kamu wis go toko kene, aku nganti ngesir toko percetakan. Aku ngesir mergo awakmu iku toko percetakan nganti kene. Karo mushaf iki aku akhirnya tak tuku. Au muslimin au murtadin. Nah, ketika ada budak perempuan, budak laki-laki maupun perempuan muslim, maka itu sunnah wajib untuk pembelinya atau penjualnya itu muslim. Juga murtad. Murtad itu kalau nggak ada yang memerdekakan, maka harus muslim penjualnya maupun pembelinya. Kalau nggak ada yang memerdekakan, layak tiku alaih. Nggak paham? Jadi contohnya ini, aku duwe budak muslim. Aku duwe budak. Jenengane maaf banget, rojo. Nah, rojo itu Pak, murtad Pak. Dia murtad. Lek umpomo aku muslim, dia murtad, aku oleh ngedol aku. Karena nggak bisa merdeka kecuali dengan saya. Tapi kalau maaf, ada orang Sintayong misalnya, duwe budak jenengane Slamet. Maaf, Slamet siapapun lah. Dia murtad. Slamet nggak sah melakukan transaksi jual beli oleh Sintayong nggak sah melakukan transaksi jual beli karena dia kafir. Karena dia kafir. Kan syaratnya kan Islamu man yushtaro, harus muslim. Produk-produk tertentu harus muslim. Sintayong yang punya budak namanya Slamet yang murtad itu transaksinya Sintayong itu tidak sah karena dia nggak muslim. Sedangkan musonef itu mengatakan Islamu man yushtaro, beberapa produk, beberapa transaksi itu harus muslim. Apakah itu penjualnya maupun pembelinya. Itu 6. 5 fihi milkal kafir lil muslim tuh minal idlal. 5 fi milkil kafir lil muslim. Enak wong kafir dimiliki orang muslim. Contoh aku ini. Wali baqa'i ala qatil Islam wa hiya mutalabatuhu bihi fil murtad bi khilaf man yatiqu alaihi ka bihi. Beda cerita lek misale enek sing merdeka nih. Contoh, aku ndek budak sing mau murtad jenengane Rojo, iku dhek ndek bapak. Maka saya enggak harus muslim. Mergo enek yaktiku alaih, enek sing merdekane. Sintayong menurut konteknya duwe budak Slamet. Tapi Slamet duwe bapak muslim. Maka Sintayong itu akan sah transaksi jual belinya ketika ada yang memerdekakan. Rupanya bapaknya. Tapi kalau nggak ada bapaknya, maka nggak boleh. Atau anaknya, maka nggak boleh. Ya dong. Anak merdeka, bapak merdeka, anak budak kan mungkin dan bisa. Lanjut. Islamu man ishtara wis, muslimin wis, wa adamu hirobati man ishtara lahu idatul huruf. Tidaklah harbin. Tidaklah sah transaksinya orang yang menjual produk-produk yang dengan produk itu justru malah menghancurkan atau memerangi Islam. Nggak boleh. Nggak boleh. Nggak boleh.
atau begal. Nah, misalnya berarti kan nggak boleh nih. Ini kan fokus nang dhuwur iki, syurutul aqidah ini orang yang bertransaksi itu tidak boleh. Berarti penjual maupun pembeli itu tidak boleh adami irobati man yushtarolahu. Penjual itu akan tidak sah menjual produknya ketika yang dijual itu justru malah menghancurkan Islam. Enak kan? Enak kan? Malah menghancurkan Islam. Dodolan buku tapi buku orientalis misalnya kan menghancurkan Islam. Atau jualan salib misalnya. Transaksi seperti itu enggak? Karena menghancurkan Islam, Pak. Apa nih? Maaf itu apa? Wa iyadzubillah dzalik. Penis portable. Lagi rasa wi. Dan seterusnya. Syurutul maqudi alaihi. Syarat-syaratnya sekarang makut alaih. Makut alaih iki apa? Ya barang duit karo barang. Piye nek 5? Pertama, kaunuhu tahiran. Makut alaih. Tahiran. Barang yang dijual harus suci. Kalau enggak suci, au yumkinu tadhiru bil ghusli, atau enggak suci boleh, tetapi memungkinkan untuk bisa dibasuh. Delok isore falanya suhu be unajisil aini. Nah iki dodolan teletong ki ra oleh, Pak. Dodolan pupuk ki ra oleh. Cara bagaimana biar boleh? Maka akadnya jangan jual beli. Ya, intikal manfaah. Delok jasane, Pak, pupukmu tak genteni wae ya. Nah, ojo kok, Pak, pupukmu tak tuku. Lek bahasamu tuku ya rasa to, Pak. Lek ketika rasa terus mbok pangan hasil dari produksinya, yo mangan barang setengah haram atau mungkin haram. Gitu. Nah iki lho delok ngisor iki. Wa yajuzu raf'ul yadi 'alal ikhtisas, delok nang ngisor iki. Wa yajuzu raf'ul yadi 'alal ikhtisas. Jenenge raf'ul yad, mindah tangan. Au naqlul yad 'alal ikhtisas. Maksudnya apa? Jual beli anjing itu bisa, tapi transaksi anjing itu bisa, tapi dengan karena itu ikhtisas, tapi jangan pakai akad jual beli, tapi raf'ul yadi. Raf'ul yadi. Anjing mari ngono wae. Pupuk perkara pokoke najis lah. Nah kalau nggak bisa dicucikan makanya nggak bisa, nggak sah gitu. Maka nuhun nafi'an, menjual sesuatu yang memberikan manfaat. Nah kalau yang nggak ada manfaatnya maka tidak boleh dijual. Kalaupun tetap dijual maka tidak sah. Contoh ausyar'an walau ma'alan kaja syisohirin falaisu bi'ul hajrat la tanfa. Misalnya ada orang jualan belalang. Ya ngapa belalang dijual lu golek wae akeh kok. Lagian juga ngopo. Kabeh bai'u hasyratin la tanfa. Ngopo? Terus aturan itu nil bayi aleh. Wa wilayatun lil bayi aleh. Pak. Maksudnya ngene, Pak. Barang sing arep mbok dol itu memang benar-benar di bawah kepemilikan baik atau penjual. Paham kan? Maksudnya aku jualan pecel lele, Pak. Koncoku jualan somai sampinge. Lah kok dhek malah ngedol somaimu kok somai. Ya rasa wong iku dudu somaimu kok. Soal bahwa aku titip yo iku bedone iku akad taukil iku. Wa ilmu lil aqidah ini. Nah ini wilatul lil ba'i alaihi maksudnya ngono lho, Pak. Dropshipper le saiki. Dropshipper. Nah kan ki. Bimilkin aw wakalatin aw idni syari'. Nah, milkin itu punya kita, wakalatin misalnya titip. Aku titip ya dodolan nggonku. Ya au idni syari'. Idni syari' iki maksudnya afiliator atau dropshipper atau istilahnya apa? Per lah. Wa ilmun lil aqidaini. Nah, penjual harus tahu, pembeli juga harus tahu. Tahu apanya? Ainannya, barangnya. Wa qadron, kira-kiranya. Deskripsinya harus tahu, wasifatan dan sifatnya. Kainnya kain apa, berapa katon. Lalu size-nya berapa. Terus palet warnanya apa, itu harus tahu. Detail, harus tahu detail, makanya perlu untuk dibuatkan yang
namanya deskripsi. Syurutu sighatil ba'i. Ba' itu akan sah ketika sighotnya sah. Nah, sighotnya sah itu ada 13. Fokus, iki rada angel Pak. An la yatakhallala bainal ijabi wal qabuli kalamun ajnabiyyun. Antara aku ngedol awakmu mobil iki. Yo, tak tompo. Antara saya menjual dan dia saya beli, itu harus tidak ada kalam ajnabi. Tidak ada omongan yang tidak ada kaitannya dengan transaksi. Contoh, dolan HP ku tukuan, ya wis tak tuku ya. Nah, iku sing sah. Sing rasa HP ku tukuan. Tapi boleh sih. Lah misalnya aku tuku gonmu suka nggo apa? Ini ya wis tak tuku, ora kena. Lek misalnya ngobrol dhisik, lek umpama wis akad kan enggak kudu salaman. Akad yang penting ya wis tukuan HP ku, siap. Jaginya tak tuku. Nah, bi an la yakuna min muqtadayatil aqdi ka syartir raddi bil aibi wala min masalihihi dan seterusnya. Wa an la yatakhallala bainahuma sukutun tawilun. Antara penjual dan pembeli saat berbicara juga tidak dijeda dengan diam yang lama. Wa an yatawafaqa fil makna. Maknanya harus makna dari barang tersebut harus makna dari akad tersebut harus diketahui dan disepakati oleh kedua belah pihak. Contoh, aku ngedol awakmu, ki aku penjual. Aku ngedol awakmu, gelem ra kowe? Motor second 13 juta. Sing kae pembeli nih ngomong, "Ya wis sing kae motorku iki kan." Ya. Harus bener-bener cetha motore sing endi. Karena sangat boleh jadi motor sing biasa tak nggo iku nggak sering didelok karo pembeliku. Justru malah dia lebih sering delok motor sing biasa nangkring. Wih, iki rego 40 juta murah iki. Padahal sing tak dol iku misale Vespa klasik. Vespa klasik, si ori-orian kabeh. Tapi aku seringnya nganggo sprint. Dan seterusnya. Akhirnya salah tompo orang oleh harus ya tawafak, harus benar-benar sesuai seiya sekata. Wa adamu taklik, nggak boleh juga ada taklik. Taklik itu apa? Jika lek umpama awakmu seneng iki nggo awakmu tak tuku apa tukuan ya, lek ora seneng ya ora usah. Ora enek bahasa ngono. Transaksi itu harus jelas Pak. Bima lam yak tadi, bima lam yak tadi al-aqd fa in kana bihi kata'liq bil milki in kan milki. Nah, ka in kana milki faqad bi'tuka. Nah, iku ora apa-apa. Kalau iku nggonku, Gus, aku tak titip aku tak tuku HP-mu sih Sindi iPhone 13 kuwi. Ya mau sing warna ireng ya iku nggonku, ora apa-apa jimoken wae bayaran. Aku transfer nang nggonku wae. Oh iya makasih ya Gus ya. Iku ora apa-apa, tapi akad sing ra genah ki ngene iki. Lek umpama awakmu seneng karo iki barangku, duwite gawe ngene. Lah barang iku wis dicekel karo dhek, wis dimanfaatne. Ke duwite wis ditransfer. Terus lek misale gak seneng, engko dibalekno meneh. Ya ora iso ngono to, Pak. Akad ora nek taklek. Ora nek jika maka ora nek. Wa adamu takkid. Takkid juga gak oleh. Apa bedanya taklek karo takkid? Takkid itu di waktu. Kalau taklek itu digantung. Aku menjual produk ini kepadamu dalam waktu 1 bulan. Renek bahasa ngono kuwi. Lek umpama ya kaya nikah lho. Nikah kan ra oleh di takkid kuwi. Saya nikahkan putriku kepada dirimu selama 1 bulan. Ra oleh harus takkid. Soal di situ nanti ada crash, ya wes tinggal sing penjual itu berevolusi menjadi pembeli dan pembeli menjadi penjual. Tolong ya barangmu ya dan seterusnya. Wa an la yatakhayyar al-awwal qabla tsani. Gak boleh akad yang pertama itu berubah sebelum yang kedua. Saya ulangi. Akad kedua itu haruslah ada setelah akad yang pertama itu selesai. Jangan akad pertama itu belum selesai langsung ke akad kedua, kan enggak? Dodolan mobil, urung cetha dil-dilane kepiye wis dodolan gawe bumper. Ceton dhisik mobile baru bumpere utawa suku cadange.
Wa an yatalaffadha bihaitsu yasma'uhu min qurbihi. Lafate kudu cetha. Si baik karo si mustari kuwi kudu cetha. Lafate kudu cetha. Sekiranya orang yang ada di dekatnya itu bisa dengar dengan jelas. Wa baqaul ahliyati ila wujudi syakil ahar. Nilai kompetensi diri seorang penjual dan pembeli harus terus melekat sampai barang itu pindah tangan ke tangan pembeli. Tidak bisa misalnya nek wong waras, di tengah-tengah proses transaksi dia gemblung. Di tengah-tengah transaksi dia misalnya majrur alaih, bisa apa? Goblok dada. Ora oleh kuwi. Wal khitab akate harus saya Anda. Saya jual ini untuk Anda. Bukan saya jual ini untuk dia. Ku blantik jenengane duduk bek kuwi. Oh bab blantik anak-anak. Baik, kita saya jual kepadamu. Atau broker digawe broker ora apa-apa kok. Broker jual barang terus dijual ke orang lain. Wa an yutimal mukhatabu. Ya. Maka tidaklah sah ketika belum sempurna. Lama kiluha orang tadi ya tiba-tiba mauti. Iya, mukhatabnya harus sempurna dulu. Ketika sudah sempurna maka baru transaksi dilanjutkan. Ya, saya terima. Ora dipenggak ngono lho. Ora dipenggak. Wa an yadhkurul mubtadi at-thamana. Wong ngomongin rego. Iki regone pira? 100. Kali pertama iki ngomongin babagan rego. Ya, 100 monggo. Wa an yudifal bai'a li jumlatihi. Harus secara all out secara utuh. Lek setengah-setengah. Lek misalnya warna iki sing ireng ngono lho. Misalnya enggak kok. Terus aku Mbak, aku beli abaya yang mereknya Vivi Zubaidi. Ternyata aku milik ini ya, yang size ini ya. Ternyata sing DKI kok. Oh iya ya, size yang ini ya gitu. Li jumlatihi. Size-nya, warnanya gitu. Ternyata misalnya kok enggak pas, maka pembeli punya hak untuk mengembalikan karena enggak li jumlah. Wa an yaksida lafdza lima'nahu. Lafaz yang dikehendaki, lafaz yang dimaksud, lafaz yang diomongkan itu harus sesuai dengan maknanya. Karena tidak sesuai dengan maknanya. Suratul Bai'i. Utawi iki kok nerangake gambarane dol dinuku. Suratul Bai'i utawi gambarane dol dinuku iku an yaqula yen ngucap sapa situjud li amrin maring amr bituka hadhihi daru bi albidan kelawan ucapan bituka ila akhirih. Bituka ngadol ingsun ing sura hadhihi daru ing ikilah dar omah bi albidan kelawan 1000 dinar. Fayaqula mongko ngucap sapa amr qabil tu ucapan qabil tu nampa ingsun. Gambaran orang jual beli itu ada Zaid, ada Amr. Zaid ngomong ke Amr, "Mer, tak dol omah iki nang awakmu, regane 1000 dinar." Amr langsung ngomong, "Ya wis, qabil tu." Mana? Enggak harus pakai qabil tu juga, pakai redaksi yang lain boleh. Misalnya, "Oh ya wis tak tompo." Gitu. Dong. Wallahu a'lam bishawab.